Mrs. Thomiweo, our special guest, Srimati Hingliben la Nenu, the President, Phek Town Women Welfare Society and her esteemed colleagues, officials from CMA, my colleagues, EAC Imna and EAC Temshimer, resource persons, other dignitaries, leaders, well-wishers, participants, ladies and gentlemen. I'm greatly honored to be part of this celebration on this auspicious occasion of International Women's Day. Morning te ahi kene yate buhi thaka time te sob jaga te maiki, maiki. Ek bar toh mon choto hoi jaise. Hoile bi gaonbura khan dikhise aha. Aro Phek Town Public Forum leaders kunba dikha pichot ami bi olop mon dangor hoi jaise. Aro etu piche te ami ke flower eman sundor ekta dia pichot mon shanti kuri kena ami bi buhi ase. Thank you for the gift. Aji moi eneka time pai kena ama khan logote kotha ekta duita bi kobi koa time te program saisile speaker bishi ase. Etu karne khali ekta point kobo koi kena aise. Hoile bi ami khan laga president CMA tu aji Kohima te program thaki jaise, nahibo koise. Etu para ami khan la Phek Town Women Welfare Society president koise, kiman time lobo lobi koise. CMA president la milai kena ami tinta point kobo aji toh. The first point, mota khan maiki ke keneka morom kore, apni khan ke morom kore de, etu kobole moi ekta story, purana khisa ekta, apni khan bi jani thakibo hoile bi ekta kobole mon ase. Poila etu kitab ami bi school pura time te etu khisa toh purise de. Chokra ekta Paris koi kena Troy city ekta laga prince, raja ekta laga chokra thakise, chokra Paris koi kena. Etu stories Trojan War koi thake, huni thakibo. Etu Paris chokra toh ekta sundor maiki ke bishi khushi pai. Etu maiki naam toh Helen. Etu Helen toh bishi sundor hoile bi tai toh dusra ekjon laga maiki thakise. Sparta koi kena ekta Greece laga city ekta laga dusra laga maiki hoile bi tai bishi khushi pa para tai etu maiki ke chur kuri kena polai jaise tai laga city Troy te. Apni khan etu kitab Google te bi saile janibo, ajikali toh dikhibo etu khisa toh. Sundor ekta chukri khushi pai kena lui kena ja piche te ki hoise, etu maiki laga asol mota para tala kokai bhai khan jama kurise, Greek laga army pura lui kena etu Troy laga city te etu chukri maiki ekta karne pura army lui kena larai kurise. Etu larai ek din larai nohoi de. 10 years. Chukri ekta karne 10 saal larai kuri chukise. Etu larai kura time te ekdum kam para hero khan bi bishi morise. Kisa puri jaile kinaka hoise, alag alag bujibo hoile bi ami yate kile etu kisa koi ase koile, ami khan mota khan toh maiki khan ke bishi morom kore de, life bi de de, larai bi kore de, etu kobole kisa koi ase. Ami khan mota maiki khan ketiaba toh bhabna bi alag thaki jai. Kotha para bi jhagara kore, kam para bi jhagara. Kunuba toh hath theng dhali kena bi jhagara, mara mari bi kuri thake na ki, hoile bi, kiman jhagara kurile bi, kiman namilile bi, mon te toh mota khan toh maiki khan ke bishi morom kore de. Baba khan, etu hosa ase na? The first point, apuni khan ke ami khan bishi morom kore, respect kore. Second point, bishi khata para moi tinta point hoile bi khata para kobole mon ase. Second point tu English te ami khan huni thake, "Charity begins at home." Bhal kam tu ghor te hi shuru kure koise. Choka te hi shuru kure. Bhal kam. Bhal kam laga nohoi na aji yate itu point loi kena ekta ama khan ke kobole mon thaka toh maiki khan ke. Ami khan mota khan bishi morom kuri thake hoile bi, unfortunately, time time te mota bi sob bhal nohoi, kunba saitan mon te ghusi kena bia khan bi kuri thake. Saile toh, specially ami Phek district te ahi kena, DC charge loi kena etia 11 months nishina hoi ase. Iman din te, iman moina te saile, Phek district te otherwise iman peaceful, iman moja pra thaka time te, maiki opor te bia kam kura case alop bishi huni thake. Etu pra ami bhabi thakise, etu kile, ki hoise aro kinaka kurile toh bhal hobo na bhabi thakise. Eneka time te, I remember this, charity begins at home. Charity, bhal kam, bhal bhabna sob ghor pra hi shuru kure. Etu nishina hi chur kuribole, misha kobole bi ghor te hi shuru kure na ki? Na. Etu pra yate ghor koile ama hi nohoi, baba mili kena ase. Hoile bi etu ajikali bia kam kishim bhabna kuribole napara kiman olai ase hoile bi saile toh bahar pra kunba jaga te pra shika toh nohoi, ghor te hi shiki jai toh. So as much as charity begins at home, bhal niyom siyom ghor pra shika nishina bia laga bi ghor te hi shuru kure na ki? Etu pra kiman jon yate ama khan, maiki khan ahi kena ase, ami khan mota khan mili kena ghor te hi eki logote sai sabo ahibi. Ghor te moi jun laga family bhitor te bacha khan ke kinaka loi kena bohi ase na? Kinaka laga timing loi kena church loi jai na nai, pratna kure na nai, bhal kotha koi na nai, counseling de na nai, samjhai na nai, eki logote bhat sat khai na nai, na khushi mushi bacha ketia ghor te ghubai na jane, bhat khabo na nai na jane, ketia khabo na jane, ki kuri ase na jane, eneka bi thakibo naki kunuba toh, etu mon te rakhi dibole mon ase. Bhal hoile bi, bia hoile bi, ami khan choka pra pura toh shuru kure, etu pra mili kena. Aji iman important topic, rights, justice, action for all women and girls. Maiki laga right, justice kotha kobole ase resource person khan pra. Hoile bi kan pra huna pra bi action bishi important ase. Etu pra I think nijor ghor te jai na family bhitor te hi bacha khan keneka samjhabo, keneka bujhabo, mili kena kuribo ahibi. Aro the last point, let us celebrate womanhood. Ajikali dunia te saile maiki khan ke disregard kura bi bishi ase. Kam nai koa bi bishi ase. Maiki khan ke hisab nakura bi bishi thakibo. But ami khan laga Naga society te saile toh, that is not the case. Ami khan laga Naga society saile toh, maiki khan toh, you are always special. You always have a special place. Ami khan custom, tradition kotha koile, yes. Kunuba jaga te maiki khan laga limit rakhi de. Kheti laga, ghor laga, ki ki koise koile toh larai laga, etu hoile maiki khan toh niyom ase koi kena apni khan ke sideline kura nishina, "Eh, hobo, apuni toh bohi jabi." Bishi bhag eneka thake. Hoile bi ami khan eneka status sai jale, maiki khan laga position sai jale, ami khan laga Naga society te toh maiki khan toh na mota para bi para bishi ase. Mota khan mutu khai na misha mishi birai kena ama khan para hi provide kura, kamai kena khela bishi ase. You have so many reasons to celebrate. Ama ase koina phutani kuribole para laga bishi ase. Aro etu la point logote ami kobole mon toh, Aji nishina International Women's Day ase. Aji nishina din tu ahi kena celebrate kura laga din ase. How do we celebrate? Ami yate kobole mon thaka tu ajikali ama khan, maiki khan puila nishina choka te bohi thaka aji ase hoile bi bishi enika nohoi de. Office ja manu bishi ase. Aji chairperson para loi na advocate khan bi maiki bishi ase. Kamai manu bishi ase. Hajira ja bishi ase. Business kura bishi ase. Officer kura bishi ase. Profession alag alag te ama khan, maiki khan bishi ase ajikali. Yate, especially aji morning yate, church te kura, kam kura manu bi bishi ahi na thakibo. Apuni ki laga profession te ki kam kuri ase, bhal para kuribi. Be successful, be sincere. Ekta maiki toh ama kurina ghor te buhi ase naki? Dangor responsibility etu bi ase. Mon di kena, apuna time di kena, bhal para family uthabi. Office ja ama ekta ase. Moi tu ama ase, ena excuse kuri kena office te deri jabo, aru jaldi chuti kuribo, eneka nakuribi. Hosa ke bi apuni mon dia ama ase koile toh excuse nai. Office te bi time thik te jabi, thik chuti time te ahibi. Then only you are a successful woman. Eneka hoile ahi kena March, aji tu 7 ase, 8 Sunday howa karne ase, otherwise March mohina first week te tu International Women's Day tu meaningful hobo to. Ama ekta, maiki ekta business kuri ase, bhal para mon di kena business laga chalak jani kena poisa bishi kamabi, family ke palibi, society te contribute kuribi. Aji nishina International Women's Day te phutani kuribole muka bishi pabo. Ahi kena hala kuribole manu para, "Hosa ase," kobole ahibo de. Ekta ama para eku dusra nakure wala hoile bi, choka sai kena bohi ase, bacha sai kena bohi ase. Bacha ke bhal para niyom bhal shikai na bacha ke manu ekta banabi toh, apuni hi respect bishi pabole ase. Apuni laga khisa hi bishi kuribole ase. March mohina te International Women's Day din te apuni bi celebrate kuribole reason pabo. I tell this, International Women's Day koa tu eni maiki mota noha ke maiki koi, maiki ase koine maiki khan la din nohoi de. Etu celebrate kuribole tu there should be a reason. Kile celebrate kure, reason thakibo lage. Eni buhi thakibo, jo Phek Town Women Welfare Society khan mati ase, jai ase. Etu nohoi. Mon te rakhibi, March mohina 8 tarik, nohoile bi first week te tu ama khan la din ase, maiki la din ase. Celebrate kuribo. Ajikali ami khan profession alag alag ama khan kiman ki kuri kena ase. Etu moi yate bishi emphasize kuri ase. Third and last point te, kile mane International Women's Day tu hodai sala he to. Aji last nohoi de. Aha sal bi Phek Town Women hobo na kun para mati kena aro jama kuribole he ase. Apuni khan ke matibole he ase. Aro digdar nohole ahibole he ase. Kile ahibo? Kile? Kile ahibo? Aji sam chuti hoile kali morning para toh reason bisaribo lage. Ama khan, maiki khan sob te. Apuni ki profession te ase, jai na bhal para kuribi, success kuribi. Aha sal March mohina te eneka bohi kena sathi khan log khisa maribole bishi mitha hobo, bishi moja hobole ase. Aji eneka time pa time te apuni khan ke kobole mon ase, celebrate kura toh khushi pai kena celebrate kore de na. Ghor laga dukh sukh, ghor te rough para chari kena, nijor laga office te jhagara rakhi kena ki celebrate kuribo na nohoi? Ami ghor te ami bacha swali tinta ase. Ami la maiki milai na charta maiki ase. Ami tu ghor te hodai International Women's Day celebrate kore de. Kile mane ami ke iman morom kore, tai khan attention tu sob moi logote. Ketiaba tu nadibole la undue attention moi ke dia, bishi spoil manu ase de moi tu. By the way, ghor te chukri bishi kurina ami ke iman raja nishina hisab moi ke bishi morom kore tu. Ketiaba tu adat biya hobo na kile bhoi kore. Ama khan ke maiki khan logote challenge kuri ase. Ghor te jai kena apun laga bacha mota khan ke spoil kuribi toh. Moi jua mahina 26 tarik te ama khan la honorable MLA Azo, ami khan Khuza aro Micha le program te jungle te jaina bohi thakise. Ekelog bhat khai thaka time te, tai para aji ama khan la special guest madam laga khisa koi thakise. Ami la maiki tu eneka kore toh, kam iman pare toh, tai eneka kuri thake. Bhal bhal, tai kiman, tai ke, tai tu politician ase. Tai ki kam parise, ami maiki para iman kuri kena ami ke eneka ase toh, iman koi thakise, etu para ami tai ke tu koa nai, hoile bi mon te bhabi thaka aji sob ke koi dia ase. Etu koi toh ama bhal maiki koa toh etu koi toh koina ami mon te thakise. Kun maiki bhal ase, mota laga situation jane, mota laga kam bi kore, mota ke support kore. Etu nishina mota hi maiki laga aji toh bhal khisa toh sob te koi berai ase hola. Sob te koina nai najane, but ami khan bhat khaina eneka chutu jama kura te etu koa toh it has an impact. Ami mon bi chuise toh, aya. Etu Sir Azo kotha eman public speech bhal para koi, sob jaga te khushi kuri bera tu, etu tai laga mem sahab ghor te thik thak tai ke mon khushi kuri kena, tai ke respect nohoile bi tai logote mili kena bhal thaka karne phutani kuri ase naki koina ami bhabi thakise de. Yate ama khan kiman jon ase, maiki kiman jon ase, be a role model to your husband, to your children, to your neighbors, to your colleagues, and to everyone. Sob para ghor thaka time bacha, "Aya, moi la ama toh bishi bhal ase toh," kobole dibi. Mota para bi, "Oi, moi la maiki toh bhal ase toh," kobole dibi. Office te jaile, "Ah, etu maiki toh bishi bhal ase de," kobole dibi. Apni laga colony te bi, "Ah, etu ghor laga ama toh bishi bhal ase de," etu kobole dibi. Bhal niyom dikhai kena, eneka hoile, apni khan para loi kena ami khan laga town, ami khan laga district toh bishi bhal hobole ase. Ami tinta point koise hoile bi plus plus bi jai jai ase. Ama khan ke dikhi kena, maiki khan ke dikhi kena bishi mon khushi aise, etu para aro bi bhabna nokore bi plus plus koi dise. In all this, I want to encourage all the mothers and the women, the girls here. Kiman jon maiki koi kena ase, aji apni la din ase, apni khan logote etu din laga salam janai di ase, aji din hi loi kena make every day a celebration for all the mothers, all the women, all the girls. Thank you for this time.